sme sa už pred 2 rokmi v Ružomberku na R13. Teraz sa chceme s mladými stretnúť tu v Poprade. Nie len preto, že je rok zasveteného života, ale preto, že chceme im odovzdať svoje ideály, svoj životný príbeh. A chceme, aby mladí pokračovali s takýmto príbehom, s čistým príbehom ďalej do života. Myslím, že to je tá najlepšia a najkrajšia devíza, ktorú môžu tu nadostať. Takže ahoj v Poprade. Už to jede. Dámy a pánové, jdem na to. Přátelé, to, co vidíte tady, to je hala v Popradu, kde jsem před malou chvílí zpíval pro 3,5 tisíce lidí. Připadal jsem si jako rocková hvězda, přestože jsem folkový písničkář. Všechny zdravíme tady z Popradu na srazu P15, české je to 15. Pokud už máte jazykovou bariéru, já myslím, že ta mezi Čechy a Slováky nikdy nebude. Mějte se hezky, ahoj.